Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya, Sela besok ada acara nggak? Kebetulan libur, Bang. Besok mau nggak abang ajak ke kebun binatang? Sekalian kita ngeliat monyet lagi kawin. Kagak sekalian ajak ke gedung DPR, sekalian ikut rapat. Pak. Aduh, Bang Toeng kemana ya? Kok ditelepon gak diangkat-angkat? Katanya janji mau teleponan sampai tidur. Apa belum sampai rumah ya? Kok perasaan gue jadi gak enak gini ya? Mudah-mudahan Bang Toeng gak kenapa-napa. Gimana Sel? Udah ketemu sama anaknya Bos Joni belum? Udah, Pak. Terus gimana? Ganteng gak kayak Primus? Mukanya aja kayak lap bengkel. Ganteng dari mana coba? Ya nggak apa-apa Sel. Kan yang penting bokapnya orang kaya. Iya, itu kan bapaknya yang kaya, Pak. Bukan anaknya. Lagian kan dia cuma anak sambung, Pak. Bukan anak asli Om Joni. Iya, Bapak tahu Sel. Kamu kan tahu Bapak masih banyak utang sana sini. Jadi kalau utang Bapak udah lunas dan jabatan Bapak udah naik, baru kamu bisa bebas memilih. Kalau bukan karena harta atau jabatan, udah Sela buang jauh-jauh cowok kayak gitu, Pak. Jangan Sel, sayang-sayang. Masih bisa kepake buat umpan baya, cowok begitu mah. Udah, Sela mau luluran dulu. Gatel lihat mukanya dia, Pak. Terserah apapun alasanmu, Sel. Yang penting Bapak udah bosen cuma jadi staf doang di kantor Bos Joni. Bapak juga mau naik jabatan, punya banyak uang. Hehehe. Bagaimana, Uk? Menurut lu, Neng Sela cakep apa agak? Bukan masalah cakep apa kagaknya, Ing. Yang jadi masalah kan dalemannya cakep apa kagak. Ingat, Ing, saat ini lu belum sepenuhnya buka hati lu gara-gara kecewa karena Ika. Jadi lu cuma bisa lihat cewek pakai mata doang, kagak pakai hati. Iya, Uk, bener apa kata lu. Gue juga sebenarnya sadar, Uk. Tapi gue harus bagaimana? Semua udah terlanjur. Apa gue jujur aja ya sama Bella sama Sela, biar semuanya clear. Jangan kasihan Madad Bella, dia kan statusnya udah pacar lu. Ya kan itu usulan lu, kalau gue harus pura-pura suka sama dia. Iya, gue tahu. Tapi tujuan gue kan biar lu bisa buru-buru move on, Ing, dari Ika. Siapa tahu setelah lu jalani beberapa bulan, lu malah suka beneran. Tapi nyatanya susah, oh. Ya ilah, sabar, Ing. Belum juga seminggu lu pacaran sama Bella. Jalani aja dulu. Tapi yang jadi masalahnya, wah, gue juga udah jalanin perjodohannya gue sama pura-pura cinta sama Bella, oh. Udah kelanjuran, Ing. Jalanin aja pelan-pelan. Siapa tahu ada yang bisa buka hati lu. Waduh, dalam nih pembicaraan. Emang siapa yang dijodohin, Mang? Lo enak tinggal ngomong. Sabar, Ing. Jalanin pelan-pelan. Lah gue payah ini, jagain dua hati, oh. Biar agak sakit hati gara-gara gue. Wah, mantep nih omongannya soal hati. Emang siapa yang disakitin, Mang? Sakit hati mah udah pasti, Ing. Emang udah resikonya orang pacaran. Mang, saya nanya Mang dari tadi. Tahu dah, bingung gue, oh. Dah, gue balik dulu. Pengen birak gua. Buset, saya kagak diladenin. Susah emang kalau hati belum sembuh total mah. Ya begini dia jadinya. Mangkak alias mengkakon. Mang, gua ada kagak sih, Mang? Ada lu, Meng. Kapan sampainya lu? Wah. Au ah, orang saya dari tadi di sini kagak dianggap sekali. Bagaikan hantu di siang hari. Makanya kalau ngomong yang kuatan, Meng. Ini mah mentang-mentang badan kecil, suara letoy. Masa kedengaran? Wah. Kagak ngaruh, Mang. Kalau matanya masih normal mah. Tompel doang gede. Saya di samping kagak ngeliat. Lah, marah amat, Meng. Wah. Pokoknya saya minta ganti untung. Buset dah, kecil-kecil kenal buat duit lo. Yaudah, ayo kita ngopi di pom mandi. Ngopi mulu, bosan saya emang. Sekali-kali open BO kek. Buset dah, gua bilang bini lu nih, baru tau rasa lu. Mainnya ngadu mulu, kagak asik lu mang. Yaudah ngopi. Meng, udah kecil, takut sama bini lagi. Wah. Di, dari semalam gak bisa-bisa dihubungin ya. Dia kenapa sih? Ada yang salah ya sama gue? Perasaan gak ada yang salah deh. Ke rumahnya aja kali ya. Ya udah deh, samperin aja biar jelas. Bang Kumis, godain Eke dong. Diam lu kuda laut. Buku pas nih bedak lu. Bawang keles dikupas. Lah, lu kagak dagang li? Kagak, Pok. Saya kagak fokus dagang, Pok. Kalau belum ngeliat Neng Rika. Lebay lu. Dagang mah, dagang aja li. Soal jodoh mah kagak kemana. Iya, saya juga tahu, Pok. Jodoh kagak kemana-mana. Tapi kan ada saingannya, Pok. Mang Kauk. Ntar saya udah berjuang sekuat tenaga, yang dapat malah orang lain lagi. Ya berarti bukan jodoh lu itu, Li. Namanya. Iya nggak, Jeng? Ha, Jeng. Lagian sejauh apapun jodoh yang kamu cari, pasti akan datang tanpa harus dikejar. Eka juga pernah, Mbak, ngerasain apa yang Yai rasain. Ih, sama siapa, Jeng? Kepo deh aku. Dulu, sebelum Eka berubah jadi Dakocan, Eka pernah jatuh cinta sama seseorang wanita yang sangat Eka sayangi. Wah, seru nih. Terus. Dulu, Eka pernah bekerja di suatu perusahaan manufaktur di sebuah kota. Alhamdulillah, Eka sudah menjadi kepala pengawas di perusahaan tersebut. Ya, lama ini mah. Langsung ke intinya aja, Pak. Sabar apa, Li? Namanya juga orang lagi mengingat masa lalu yang kelam. Ha, Jeng. Lanjut gak nih? Iya, lanjut. Jadi dulu Eka suka sama anak buah Eka sendiri. Namanya Badriah. Soalnya dia tuh cantik dan rajin menabung. Tapi sayangnya dia nggak tahu kalau Eka suka sama dia. Lah, terus cerita yang bikin lu berubah jadi Dakocan yang mana, Pak Loloyang? Ya nanti dulu, Bang Awel. Gue sedot nih. Nah, setelah sekian lama, akhirnya Eka pun berani mengutarakan perasaan Eka sama dia. Awalnya dia merasa ragu untuk menjawab. Ya mungkin karena ada sesuatu yang mengganjal di hatinya. Mengganjal kenapa, Cin? Ya karena pada saat itu bukan Eka doang yang nembak dia, Cin. Nah, terus lu ditolak apa diterima? Diterima dong. Secara Eka kan dulu ganteng, gak kayak kamu, kumisnya separuh. Sampai geledek apa lu? Terus jadinya gimana itu kelanjutannya? Ya Eka jalanin lah sampai beberapa tahun. Bahagia, canda, tawa, semua Eka lewatin bersama dia. Tapi seketika itu semua berubah setelah Eka mendapat kabar dari kawan Eka yang juga jadi kawannya dia. Berubah kenapa, Cin? Karena sebenarnya kenapa sih, Cin? Sebenarnya dia... Ya, gue siram nih. Sebenarnya dia itu laki, Cin. Eka ditipu selama beberapa tahun. Ternyata nama aslinya tuh Badrudin, Cin, bukan Badriah. Kak. Berarti banci ditipu banci dong judulnya. Kak. Bisa dibilang begitu. Nah, dari situ Eka berubah seperti sekarang. Eka ingin membalaskan dendam kepada Badrudin. Terus, udah kebalas dendam lo? Alhamdulillah dia udah meninggal ketabrak beca. Kok ditabrak beca? Bisa meninggal? Beca ditabrak lagi sama kontainer. Jadi seneng hati Eka. Kan udah kebalas dendam lo. Kok lo masih jadi banci aja sih? Itu masalahnya. Lama-kelamaan Eka terlanjur nyaman dengan gaya seperti ini. Jadi Eka lanjutin deh. Dah, tragis juga kisah lo ya. Kayak sinetron aja, judulnya Dendam Si Banci. Kak. Assalamualaikum, Bang. Bang Toing. Cari siapa, Neng? Cari Bang Toing, Bang. Ya, orangnya baru aja pergi, Neng. Pergi kemana, Bang? Kagak tahu dah. Emang dia utang apa, Neng? Kalau boleh tahu, dia mah emang begitu, Neng. Suka utang sana sini. Saya cuma ada perlu doang kok. Kirain lagi utang kali. Yaudah, Mamang jalan lagi dah. Duh, kemana sih? Udah nggak aktif, dicariin susah. Kamu kenapa sih, Yang? Aku salah apa sih sama kamu?